Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Jetim. Som v kapitole čísla 2. 2000 hryvň. 2000 hryvň. 1000 dolarov. 1000 dolarov. 1000 dolarov. 5000 hryvň. 5000 hryvň. 1000 hryvň. 1000 hryvň. Тисяча гривень. Це коштує 5000 доларів. То стоїть 5000 доларів. Шесто. Шістсот. Сімсто. Сімсот. Осемсто. Вісімсот. Тисяча доларів і тисяча гривень. Тисяч доларів. А? Тисяч гривен. 600, 700, 800. 600. 600. 700. 700. 800. 800. 800, 900, 1000. 800. 900. 1000. 975 долларов. 975. Доларів. 1000, 2000, 5000. 1000, 2000, 5000. 1000. 1000. 200. 23. 200, 23. Це коштує 600 гривень. Тото стої. 600 гривень. $700. 700. Доларів. 900. 900. 97. 90. 7. Гривен. Гривень. Перфектно.